Аамҭа иагәылаԥшны иԥшуа ибарҭоуп Аԥсны шәышықәса ирзынаԥшуа иргылаз, еиҭаҳаз, иаԥҵаз аиҭакра дуқәа. Аурыс империа Аԥсны узыԥхьаша ашәҟәы еиԥш амшын хықә иқәыршәны иарҿиеит ашәаԥыџьаԥ ԥшӡа, ишьҭнахит ауахәама школқәа, асовет мчра иазнарҳаит аргыларақәа, аҽаԥсахуан аполитикатә ҭагылазаашьа. Урҭ зегьы ԥсыс ирхан, ҳәарада, ашьара зказҭәоз, агәаҟра зхызгоз, аԥсҭазаара зырҿиоз ажәлар. Аԥсуара, аҳәынҭқарра дуқәа ринтересқәа ирыламырӡкәа, Аԥсны аиҭакра дуқәа ирыҵамхакәа, аҿыци ажәеи еинраалан, аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл аҳәынҭқарра аҟынӡа иааргеит. Шәышықәса раԥхьа, 1904 шықәсазы, Гагра апринц Ольденбургски иргылеит ауахәаматә школа. Уи иахьанӡа акыр еиҭакрақәа ирхысит, аха иахьагьы аус ауеит Гагратәи аҩбатәи ашкол. Акыр шықәса анҵы, Нестор Лакоба иқәҵарала, Гаграҟа аусура даашьҭын Леонти Қапба. Уи арахь дааигеит иашьеиҵыбгьы, рыԥсы ахьынӡаҭаз инхон, аус руан Гагра. Аделаида Леонти-иԥҳа Қапԥҳа диит Гагра, уи лаб иашьа иԥа, Аԥсны еицырдыруаз Енвер Қапбагьы ари аҩнаҭаҿы диит. Аделаида Леонти-иԥҳа лыԥсҭазаара зегьы Гагратәи аҩбатәи ашкол иадҳәалоуп. Шаҟа шықәса ҵуазеи ашкол аҿы аус жәуеижьҭеи? 64. Ԥшьышықәсеи бжаки сара араиком аҿы аус зуан. Иарбан школу аус ахьыжәуаз, иахьыжәуа иахьанӡагьы? Сыԥсы ахьынӡаҭоу сызҿыз аҩбатәи ашкол аҿы. Зыхьӡ ахыдаз? Витали Иванович Попко. Афырхаҵа. Афырхаҵа, ааи. Афильмгьы аҟоуп иара ихьӡ. Ааи, ааи. Шәара иара аибашьра шәгәалашәома? Исгәалашәоит. Ишәхыҵуази? Хәба рҿы стәан. Хәба, фба, быжьба. Нас ишәгәалашәозеи? Зны-зынла абри исгәалашәоит, Гәдоуҭа инахыганы џьара бомбиожкак ыҟан усҟан, ус рҳәон, абомба карыжьуан, убри здыруан. Нас ара ҳарҭ ҳҽырхианы ҳаҟан, ҳшәон ҳа ҳҿы абомба ҳаларыжьыр ҳәа. Акопақәа ржны иҳаман. Но сара издыруа ҳара иҟаҳҵоз, абарҭ ихәны иааргоз, аибашьрантәи ихәны иааргоз, иҳалшоз ахәҷала ацхыраара ҟаҳҵон. Изеиԥшраз уи ацхыраара? Ҳарҭ ҳахәыҷқәамзи, аха ҳан еиҳан, уи иҳалҭоз, дос аҩны иҳамаз хәҷык еизгашәа инаагон. Агазеҭ ҳарзаԥхьон, ашәа ҳҳәон, ажәеинраала ҳҳәон. Ажәеинраалақәа шәрзаԥхьон ахәцәа, аиеи. Аделаида Леонти-иԥҳа, шәара есымша Гагра шәынхозма? Ааи. Гагра сынхон, аинститут Ставрополь салгеит. Шәзылгеи? Физико-математический факультет Ставропольского госпединститута. Шәара шәматематикуп. Сара сматематикуп. Математикоуп аншәырҵо. Ааи. Ааи. Ихыҵуазеи иара шәышкол? 2004 рзы шәышықәса хыҵон, ишәсырбар сҭахуп. Директорс ишәымада? Уажәы Ажьиба Изабелла Милор-иԥҳа, Ажьиба. Лара ҳа ҳҿы аус, сара сандиректорыз 18 шықәса аус еицаауахьеит, 18. Шәара шәаб, Очамчыра. Гагра, Очамчыра? Ара дынхон, ара данааи, ара дынхон, ара аус иуан, иашьагьы ара аус иуан, аҭаҳцәагьы ара. Шәара амҩаду шәанысит, иаразнак арҵаҩра шәалагама шәара? Бжьышықәса старшая пионервожатая сыҟан. Бжьышықәса рашьҭахь аҵара ашҟа сцеит. Аҵара ашҟа санца, сцеит аҵара ашҟа, саҳәшьа институт далганы данааи. Ҳшкол ахьтәы медаль ала далгеит, аҩбатәи Московский медицинский институт с отличием рҳәеит, далгеит. Ара дахьааиз, иаразнак аҭыԥ лоут аусура. Аусура даналага, даара ибзианы ахьӡ лоут. Уи ахьӡ анлоу, депутат Верховного Совета Грузии ҳәа дҟарҵеит. Уи лцәымыӷхеит, заведующий отделом дшәеит, лҭыԥ лгар ҳәа. И хәыҷык данчмазаҩха, ииашамкәан ацхыраара ҟарҵон лареи лхаҵеи. Лара лпрофессиа иарбаныз? Детский врач. Ахәыҷқәа ртәы дҳақьымын. Ахәыҷы. Заанаҵ лыԥсҭазаара далҵит. Ааи, ааи, ааи. Ԥшьышықәса ацхыраара ҟарҵон, аха ара иакәым ҟарҵеит. Шәара шәаб инапы злакызи? Сара саб зынӡагьы дсыздыруам, аха сан рыцҳа ус лҳәон. Урҭгьы имаҷны иҟан. Иара дыԥсит иаразнак агьмырӡыкәан. Деиҳабын агород аҿы, нас аус иуан председателем профсоюза. Усҟан профсоюз ианалаго, уи убас ахьӡ аман. Иарбан шықәсқәоу уи? 28-й, 29-й годы, 29-й. Шәара 29 рзы шәиит. Иа, иара иашьҭахь. Иара дыԥсит, сара иара иашьҭахь сиит. Шәара ашкол аҿы, зегь реиҳа сызҵаар исҭаху, аматематика дшәырҵоит. Зегь реиҳа еиӷьны ианбарҵоз ахәыҷқәа аматематика? Абас шәиоуп азҵаара, шәарччаргьы. Интернет ҟалаанӡа. Иашаны. Аинтернет ирԥырхагоума? Интернет, сара ижәла сыздыруам, ақьаад сымоуп ашкол аҿы, профессорк иҩуеит убас. Интернет надо правильно использовать ҳәа иҩуеит. Глупеем ҳәа иануп. Глупеем? Вопрос. Нас убра ианиҵоит, что технический прогресс превратился в умственный регресс. Неправильное использование интернета приводит к глупому. Абри ахәыҷқәа ирымоуп интернет, ицәоит убри шрымоу. Уи ҟарымҵароуп. Интернет ишыҟауҵаша, дара ацхыраара унаҭоит, дара иунаҭоит ацхыраара. Амала ииашамкәан, уазымхәыцкәан интернет иузеилымкаакәан, есымша уадтәалазар, ианақәнагогьы, ианақәнагамгьы, интернет ауаҩы ихшыҩ иаԥырхагоуп. Нас шәара шәабашьуама уи акала аурокқәа рҿы, аҵатәқәа рҿы? Сара убри ақьаад агазеҭ исымоу аҿы убра патретк ыҟоуп. Убри апатрет абри аконверт иаҟароуп. Арыӷьара, дгылоуп дана ҷкәынак, абри ноутбук икуп, дара дыԥшӡоуп апатреҭ аҿы. Арымара, иара ипатреҭ ноутбук икӡым. Иҵегь арымара, иара хәыҷык иҟәаҟәаџьыԥхт. Абас хәҭыԥк, хәшагак ҟаиҵар ашьҭахь, иара ипатреҭ амаамын аскамаҿ итәоуп. Убри ҵәахны исымоуп ақьаад. Ахәыҷқәа ранцәа, рабцәа еицсырбеит, сырзаԥхьеит, ақьаад дсырбеит, иҟалозар, ииашаны аус иадыжәулароуп. Интернет даара ибзиоуп, даара ицхыраауеит, амала иакәымкәан, есымша уадтәаланы уарчмазаҩуп. Уара иуҭаху ҟауҵо, егьи-зегь адунеи аҿы иҟоу зегь ухашҭуа иҟамлароуп. Уажәы ахәыҷқәа ирыдыркылома уи ишәҳәо ус? Аҭаҳцәа ирхароуп. Шаҟа ҵуазеи шәара арҵаҩра ныҟәыжәгоижьҭеи, иаҳдыруа аӡәыр дыҟоума шәҵаҩцәа? Сара аҵара зырҵаз, раԥхьа иаусышьҭыз апрофессоргьы дыҟоуп. Саша Табиӡе, Саша Табиӡе, ииҳәаз ииузгьы ануп. Саша иаамышьҭахьгьы Ира Киракозова. Ира Киракозова, Тҟәарчал блокада ианалга, Тҟәарчал блокада ианалга лара дыҟан, Армавир аиҳабы иҿы помощникын. Первый заместитель главы администрации лакәын Ира Киракозова. Лара илылшоз амаҭәахә еизганы, аԥара еизганы, ԥшь-машьынак лыманы дааит Тҟәарчал. Тҟәарчалаа дырдыруеит Ира Киракозова. Шәара шәышԥарызхәыцуа иахьа, рааӡараҿы агха ҟашәҵахьазма, мамзаргьы агха акәымкәа иахьа ҽакала? Мап? Сара аашьара сыздырӡомызт, аус зуан. Ахәыҷқәа ирҭахыз здыруан, ахәыҷқәа ушрацәажәаша. Иахьагьы бзиа ишәбоит, усоума? Бзиа збоит. Иуадаҩӡами ус рыцура, иахьа шәара шәзы, ишышәҳәаз ала, интернет иаҳа ианашьҭоу? Иахьа иаҳа ицәгьоуп аусура. Иахьа шәара, иаҳҳәап, даҽакала аԥсуа школ аҿы даҽакала аус еиҿкаатәуп ҳәа, ус азҵаара ақәдыргылар, шәара ишԥашәҳәоз? Сара акзаҵәык ауп исҳәар исҭаху. Ақырҭцәа аҵара анҳдырҵоз, фымш иаҳҵон қырҭуа ибызшәа. Есымша иҳаман ҳарҭ. Шәара қырҭшәа шәҵозҭгьы, аԥсышәала шәзыҩуама, шәзаԥхьома? Зынӡакгьы сзаԥхьаӡом. Сӡырҩуеит, аԥсышәала сӡырҩуеит, аԥсышәала исылшо ала, абри аҩны исҵаз ала сцәажәоит. Исҳәар исҭахыз, ақырҭцәа анаҳҵоз фымш иҳаман ҳарҭ ақырҭцәа. Уажәы хәымш аус аауеит, ус ами, иҟамлаӡои хәынтә ишәҳамазар? Иҟамлаӡои? Абри аԥсуа бызшәа ҳҵароуп ҳәа ателевизорала иансаҳо, сара сыбжьы рдуны исҳәар сҭахуп. Ишәҵа есымша. Хәымш аҵара анырҵо, есымша аԥсшәа рҵо. Ааи, убри дара ииашоуп. Уи зегь раԥхьа игылоу ҳәа шәыԥхьаӡоит аԥсуа школ аиҿкаараҿы иахьа? Есымша. Уаҳа ишәҭахызи, иаҳҳәап, аԥсуа школ зеиԥшразарц ишәҭахызи уаҳа? Шәара иара абри асовет школ бзиа ижәбоит, ҳәарада, избан акәзар, аиҿкаара асистема иҟаз, ахәыҷқәа аҵара днарҵон, арҵаҩцәа еиҿнакаауан, ҳәарада, акы заҵәык иара ԥсышәала ишәҭахуп. Аурыс школ аҿы ԥсышәала, урысшәала ишырҳәо еиԥш, естественно, аурыс бызшәа ыҟазароуп. Уи мап сҳәаӡом, аурыс бызшәа ыҟазароуп, урысшәала зегь иаразнак ԥсышәала ицәажәо иалагоит ҳәа сҳәар, уи ииашаӡам. Ахәыҷқәа аԥсшәа рҳәо иалагар, арҵаҩцәагьы ирҵар ҟалап. Арҵаҩцәа аинститут иалганы ианааиуа, урҭгьы хәыҷык ирымдыруеи? Нас ашкол аҿы убас ашьшьаҳәа арҵаҩцәагьы ирдыруа, ахәыҷқәагьы ирдыруа, ицәажәо ианалагалак, нас ианааҩнашылогьы ахәыҷқәагьы арҵаҩцәагьы ԥсышәала ицәажәо иалагоит, ирҭахы-ирҭахым, иара амацара иҟало. Убри шәара хьаас ишәымоуп, абри қырҭшәала аҵара анышәҵоз аахижьҭеи, ус еилыскааит. Ақырҭшәала педучилище адыртит ҳа ҳшкол аҿы. Убысҟан, сара саналга ашьҭахь уже, абас ашықәс 1963, 64, 65 шықәса, убарҭ ашықәсқәа рзы иалагт убас. Зегь реиҳа еицәаны иҟаз абри аҭырқәцәеи абырзенцәеи ианыршьт, Сибир ианыршьт. Баҳахьоума? Аиеи, анахыргаз, аиеи. Ианахырга, ашықәс 1959 шықәса рзы. Уи даара, даара иҽеимкәан иҟарҵеит, убарҭ аныршьт, ақырҭцәа арахь иаарышьт. Вот, убысҟан ашьшьаҳәа иалагт ҳа ҳашьҭахь. Сара саналга ҩышықәса ашьҭахь, убысҟан наҟынтә иааз убарҭ роуп иалага. Абри шәа шәаԥсуоуп, ҳа ҳқырҭцәоуп, шәарҭ аԥсуа шәымҳәароуп аниҳәа, убас убарҭ роуп иалага. Шәара ишәгәалашәома хаҭала убри абырзенцәа анықәыргоз ҳәа ахҭысқәа ҳәа акы ишԥашәгәалашәои? Ҳарҭ иаадыруан ихырҵараны иҟоуп ҳәа. Убас ҳгәы иаанагон, абри 18 шықәса зхыҵуа убарҭ хырҵоит ҳәа. То есть раб, сара сҭынхацәагьы, Канџьоӷлы абра иааигәаны иҟоуп, лара Дионус-ԥҳауп, лхаҵа дканџьоӷлын. Сара убас ҳгәы иаанагон, лхаҵеи лыҷкәын еиҳаби хырҵоит ҳәа. Лыҷкәынцәа еиҵбцәа аанхоит ҳәа, убас ҳгәы иаанагон. Ус акәӡам ишыҟала. Убри ауха даара илашьцан. Аҵхлашәын. Исхашҭӡом дунеихаан, амашьына аулицаҿы ашьшьаҳәа инеиуан, убри сан лаҳәшьа ҳәа лаҳҳәон, убри Иунус-ба зысҳәо. Раҩсан иаангылт амашьына. Ианаангыла, иаадәылҵт иаразнак охрана, никому не уходить, џьара шәымдәылҵын, џьара шәцар ҟалаӡом, зегь абра шәаангылароуп, рҳәеит. Зегь ҳаангылт, ишԥаҟаҳҵоз? Нас ус рҳәеит, амаҭәақәа еизыжәга, сааҭыбжак шәымоуп, аҭаҳцәа зегьы. Сан лаҳәшьа ҳәа зысҳәо, лыԥсы маҷханы дкаҳаит, рыцҳа. Дара рҽырҵәахыр рҭахӡамзи? Это горькая история, исызҳәом нас. Еиҭашәҳәа иҟалозар. Нас уи даара ицәгьоуп сыӡӷаб. Аиеи, ҳзеиҭашәҳәа. Иҳалшоз рымаҭәақәа еизаагашәа ҟаҳҵеит, агрузовик инақәырҵан, ахәыҷқәагьы хҩык аҷкәынцәа лбан. Хҩык аҷкәынцәеи лареи, лхаҵеи, хәҩык. Мчыла убри амашьына инақәырҵан, Бзыԥҭа иргеит. Бзыԥҭа эшелон гылан, товарный эшелон рҳәон. Ночь 12 на 13 июня. По-моему, убасоуп. Рыхьӡқәа шәгәалашәома? Лара Дионус-ба Зинаида Мамедовна, иара Канџьиоглы Мамед, иаб ихьӡ сыздыруам. Иара ахәыҷқәа, аиҳабы Исмеҭ ихьӡын, агәыбжьанытә Нурик ихьӡын, аиҵбы Лиутик ихьӡын. Хәҩык. Адырҩаҽны шьымҭан аусура саннеи, ҳа ҳшкол аҩсан аихатәы мҩа еисуан. Абри товарниак еисо иалагт. Иаҳаҳаит аҳәҳәабжьы. Ҳаҩуа ахәыҷқәеи сареи ҳанлыбааит. Ҳанлыбаа, абутылкақәа ирҭаҵаны, азапискақәа ҳзыкарыжьуан, иҵәыуон, иҳәҳәон, «Адочка, мы погибаем, мы едем в товарняке, это ужас, как тесно, ҳашԥанеиуа, мы умрём, не доедем» ҳәа аума рҳәон, ауаз рҳәон. Убас ргеит, аҭырқәцәа ргеит, Томская область, Верхнекетский район, село Белый Яр. Абырзенцәа ргеит Казахстан, станциа Арысь. Уи зыздыруа сҩыза Вера Апостолиди, уи ауха дыргеит. Уахь уи лышҟа снеир рымуӡеит. Сара исҭахын ара сыҟазар, нас Вера лҿы схәнар сҭахын, уи железная дорога уахысны уцароуп. Дара ирымуӡеит, шагак ҟаҳҵар. Вера Апостолиди, значит, станциа Арысь дыҟан. Урҭ ирылшеит, абас Сталин данԥсы ашьҭахь, Барзентәылан ицеит Апостолидираа. Са стәқәа ашьшьаҳәа игьежьны иааит бжьышықәса рашьҭахь. Аԥсныҟоу? Арахь Аԥсынтәылан иааит, аха лхаҵа уа дыԥсит, лыҷкәын еиҵбы уа дыԥсит. Ирызхымгаӡеит, да? Нас абас ҩышықәса, хышықәса анҵы, егьырҭ лыҷкәынцәа ианрызҳа, аус руа ианалага, значит, рыбаҩқәа ааргеит. Ари 37-тәи ашықәс ишәгәалашәоит. Акзаҵәык ауп издыруа, абри саб рыцҳа, Нестор Лакоба иоуми даазышьҭ, Очамчырантә даарышьҭын, сан рыцҳа дшәон. Абарҭ апатреҭқәа иҟаз Нестор Лакобеи саби, Миша Лакобеи, Миша Лакоба ихьӡын иашьа, ишәаҳхьеит, ижәдыруан. Сан рыцҳа убарҭ апатреҭқәа даара илҵәахон, дунеихан аӡәы имбар азы. Дшәон. Убри здыруан. Ну, аԥсуаа убысҟан даара, аԥсуаа ахьӡ змаз Аҩӡаа, ахьӡ змаз Аҩӡ Кәынта, Аҩӡба Виктор. Значит, мамин двоюродный. Шәара шәшьаԥҳауп. Ааи. Шәабду ихьӡызи? Кадыр. Кадыр ихьӡын, аҳа. Сабду. Шәабду. Лара? Шәан? Сан Ашьа. Ашьа лыхьӡын. Ааи, Елена Александровна рҳәон. Усҟан иҟазма уи аҩыза ахьӡ Ашьа ҳәа? Ашьаҳаным рҳәон. Ашьаҳаным. Ашьаҳаным. Ибзиоуп даара. Даҽакы сазҵаар сҭахын, нас иаҳҳәап, абри Сталин даныԥсы ашьҭахь, акыр аҽаԥсахма шәара шәыԥсҭазаараҿы, ашкол аҿы? Ааи. Институт салганы санааи, аус зуа салагт, преподаватель, математика рысҭон. Математика рысҭон, ҩышықәса ракәу, хышықәса ракәу сыздыруам, нас сҟарҵеит вторым завучем. Ҳшкол дуун, ҳшкол даара идуун, 2000-ҩык ахәыҷқәа аҵара хырҵәо ԥшьбаны еихагылан. 1970 шықәса рзы сара мчыла, са исҭахӡамызт, сара ашкол акәын бзиа избоз, аха райком аҿы аус убуроуп рҳәеит. И вот райком аҿы аус зуан. Заведующий отделом агитации и пропаганды, школы, здравоохранения, лечебницы, убас зегь са снапаҿы иҟан. Зегьы шәырхылаԥшуазаарын. Ҳарҭ аус аауан. Ишәҭыкакаҷуан акурортқәа, усоума? Акурортқәа бзиан, аԥара рацәа ҭанагалон. Усҟан десятиэтажек ыҟаӡамызт. Усҟан иҟаз здравницы и индивидуальные дома. Усҟан иҟаӡамызт, абас иаасҭаххеит пятиэтажное здание сыргылоит, иаасҭаххеит, иабаарга аԥара? Пятиэтажки, десятиэтажки иҟалеи иара, излаҟалеи иара уи? Усҟан иҟан здравницы и частные дома. И нас частный дом аҿы уара ишуҭаху иҟауҵар ҟалаӡомызт. Абри сгәылаԥҳәыс начальник паспортного стола лакәын. Аҩны аныҟалҵоз, подвал илҭахын ишьҭылхыр 10 сантиметрак, ирымуӡеит. Иҟалаӡом, подвал должен быть под подвалом. А 10 сантиметрак ишьҭылхыр, нас уи подвалхаӡомызт, уи уаҭаххон. А уажәы досу ииҭаху ҟаиҵоит, иааиҭахеит аулицаҿы ииргылоит. Даара пату ақәҵан иаҳлырбоит Аделаида Леонти-иԥҳа Қаԥ-ԥҳа лҳамҭақәа, лҵаҩцәа, лҩызцәа илзырҩуа ашәҟәқәа. Урҭ зегьы еиқәҷаб рҭыԥ рымоуп. Лара драцәажәоит аамҭа-аамҭала, лгәы рыздууп, акгьы лхашҭуам, акгьы бжьалырӡом. Анкьа зны илоуз абӷьыц хәыҷы иахьагьы инхоит иара аҭыԥ аҿы, ус анакәха, лара лгәаҿы. Иахьа лхала дахуп аҩнаҭа, илхылаԥшуа лааигәа иҟоуп, аха имаҷым лыԥсҭазаараҿы илԥылаз ахҭысқәа, аиааирақәа, аиԥыларақәа ртәы акыр мши-ҵхи еиҭалҳәалар лылшоит. Аделаида Қаԥ-ԥҳа иреиӷьӡоу апионермҩаԥгаҩы ҳәа дыҟан. Аԥсны АССР иреиҳаӡоу Асовет аҳаҭыртә шәҟәы аиубилеитә медалқәа акыр шықәса инеиԥынкыланы иланаршьон. Асовет Еидгыла иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала иланашьан аорден Аҳаҭырдырга. Қырҭтәылатәи ССР аҵарадырра аминистрреи Азанааҭ Еидгыла ареспубликатә комитет апрезидиуми иланаршьеит ахәышықәса аус зуӷьеҩ адырга. Жәлар рҵарадырраҿы иалкаау адырга ланаршьеит Қырҭтәылатәи ССР аҵарадырра аминистрра. Аԥснытәи ССР зҽаԥсазтәыз ашкол арҵаҩы ҳәа ахьӡ лыхҵан. Аеҵәа ҟаԥшь аорден ланашьан Асовет Еидгыла иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. 2005 шықәсазы Аԥсны ашықәсазы иреиӷьу адиректор ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Леишәа бзиан, усҟан алеишәа ыҟан. Усҟан иҟан абас азакәан. Азакәан иҟаз ауаа иҟарҵон. Уи даара имариан. Зегьы ианыҟарҵо. Аӡәы иҟасҵоит ҳәа, аӡәы иҟасҵом ҳәа, аӡәы ус ҟарҵаӡом. Аха сара Аԥсны ҳаԥсадгьылоуп, иахьа аӡәы иаҳҳәап, ак уск еиҿикаар иҭаххоит, ҽакала иҟаиҵар иҭаххоит, убарҭқәа шәышԥарыхәаԥшуеи? Сара сгәы иаанагоит, имццакаат, ауаҩы дымццакыроуп. Ауаҩы дыццакуа далагар, даара ицәгьоуп. Ауаҩы издыруа хәыҷык диазҵаар, аҭҵаара ԥхашьараӡым рҳәоит аԥсуаа. Уи ииашоуп, ҵаара ԥхашьараӡым. Аӡәы еиҳаны идыруан, еиҳа збаз еиҳа идыруан. Абысҭа анууо иудыруеит ишыҟауҵаша. Баша аӡи ашылеи уи маҷуп. Шәара ишышәҳәо ала, иузымдыруа ус уҽалоумыжьроуп иаразнак. Ааи, сара сгәы иаанагоит, раԥхьа даара иудырроуп. Ауачытла ԥшьышықәса аҵара иҵоит, аҵара аниҵо, уажә сара ишәасҳәоз акы, шәарҭгьы аиҳабыра шәымоуп, шәарҭгьы институт шәалгеит, дос итәы иара идыруан, сара стәы са издыруан, сара Ставрополь ауп сахьалго, ҳашгылаша, ҳашныҩнашылаша, ҳаныҩнашылаша ҳахԥшыша, ҳабаԥшо, ҳхы абаҳхьаршо, ҳахгылаша, ахәыҷқәа ҳашԥарацәажәаша. Дирижиор дыбзиоуп рымҳәои? Дирижиор оркестра. Дыбзиоуп. Убри ауачытлагьы дирижиор оркестра. Аҵарадагьы ахәыҷқәа рызныҟәашьоуп ихадоу. Ахәыҷқәа бзиоуп. Амала ахәыҷқәа рҭаҳцәеи ҳареи ҳаидгыланы аус аауазароуп. Анкьа иҟан журнал «Семья и школа». Советская власть гаӡамызт, зынӡагьы игаӡоуп уҳәар ииашаӡамызт. «Семья и школа» ииашаны иҟан. Шәара шәлеишәа цәгьазма, иаша шәҳәа? Слеишәа цәгьаӡамызт. Иашаны? Сгәанала слеишәа цәгьаӡамызт. Са слеишәа цәгьоуп ҳәа дунеихан аӡәы иҳәахьоума? Иашаны? Ахәыҷқәа ирҳәоуп ииашоу, ахәыҷқәа ирҳәоуп ииашоу, ииашоу аиҳабцәа ирҳәоуп ииашоу, ари иунарбоу. Сышәзаԥхьоит ашәҟәы иалышьҭыз сученица. Здравствуйте, моя дорогая, моя уважаемая, моя любимая Аделаида Леонтьевна. В Германии живёт она. С тех пор, как вы появились в моей жизни, вы заняли одно из главных мест в моём сердце и душе. На моём жизненном пути сыграли вы важную роль, помогли мне преодолеть, наверное, преграды и поддержать меня в школе, в институте и на работе. Я видела в вас не только замечательного учителя, математика, не только строгого директора школы, я видела в вас хорошего, тёплого, сердечного, ай, вообще человека и очень красивую, это неправда, конечно, женщину. Никто не называл моё имя так тепло и нежно, как вы, и так далее. Иахьатәи аус шәыцызуа арҵаҩцәа? Даара ибзиоуп зегьы. Са стәқәа аус сыцруеит, урҭ раамышьҭахь уажәы аҿар иааз даара ибзиоуп. Аиҳаби сареи 18 шықәса исҳәахьеит аус еицалан, опытный директор Изабелла Милоровна Ажиба, Ажиба, лара Гәдоуҭатәуп, лхаҵа Гагратәуп. Даара ҭаҳцәа бзиоуп, лыҷкәынцәа даара ибзиоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа, рҩыџьагьы сара хәыҷык-хәыҷык аҵара дсырҵон. Даара ибзианы аҵара рҵон. Аделаида Леонти-иԥҳа, абри Попков иҭоурых хәыҷык ҳзеиҭашәҳәар сҭахын, дахьиз, иахьизҳаз, нас иҭоурых хәыҷык. Попков сара дученик, аҵара аниҵоз сара сеиҵбын. Иара ҳа ҳшкол аҿы аҵара аниҵоз, планерная школа ҟалеит, иадыртит планерная школа. Убри планерная школа иара дцеит, планерная школа раԥхьа. Нас убри инаркны, убри инаркны иара далагт ашьшьаҳәа иациҵо, иациҵо, лиотчик. Сара 10 рҿы сантәаз, 1945 шықәса рзы иара актәи орден аниоу, Асовет Еидгыла. Ҳа ҳшкол аҿы дааит. Усҟан встреча ҳаман, иареи ҳареи ҳаибабеит. Уи амшьҭахь аҩбатәигьы аниоу, иани иареи ааит ҳашкол аҿы. Уагьы ҳарҭ иҳаман. Иара даалон ҳа ҳашҟа. Даалон, нас ателеграммақәа ҳзааишьҭуан, егьиуан. Дабанхоз иара нас? Енвер иҟаиҵеит встречу. Енвер Қапба. Сашьа секретарь райкома, актәи асекретарс дыҟан. Усҟан сара сдиректорын ашкол аҿы. Иареи сареи ҳаицәажәеит, Попков иԥсы ишьон Шәача. Енвер ателефонала дизаст, иҟалозар, абас, абас, аҩбатәи ашкол аҿы уара ухьӡ зну аҿы уааир ҳәа. Иара ус иҳәеит, пожалуйста, иҳәеит, Енвер амашьына сиҭан, сцаны иаазгеит иԥҳәыси иареи. Аделаида Леонти-иԥҳа, ҵҩа змамкәа ирацәоу, иланашьоу аҳаҭырдыргақәа инарыцлеит Урыстәылатәи аимператор иҩны ахада, аҳкәажә ду Мариа Владимир-иԥҳа иланалшьаз, ицқьоу, ааӡаб ду зхызгаз, ажьжьаҩ Анастасиа лыхьӡ зху аимператортә орден. Иҟалап, уи Аделаида Леонти-иԥҳа адунеи иахьыгӡоу лҵаҩцәа ирыбзоуразар, иҟалап, шәышықәсала ихәыцуа амонархиа анкьатәи аусқәа иахьырхылаԥшуа иабзоуразар. Великая княгиня Мария Владимировна, глава российского императорского дома, верховная начальница российских императорских и царских орденов. И она нашла, выделила из бывшего Советского Союза 13 человек, и я в этот список попала. Великая княгиня Мария Владимировна в Мадриде, она в марте 14-го года, значит, подписала этот документ. Подписала этот документ и пригласила. Адирижиор есымша иҳәап, икуп абри ауказка ҳәа иашьҭоуп. Ҳарҭ есымша иаҳкуп амел. Ус рҳәоит, дистанционное обучение. Сыӡӷаб, дистанционное обучение дунеихаан, дунеихаан. Ишәҭахӡам. Иагьа ихазыназаргьы, иахьа иагьа ихазыназаргьы, зегь акоуп, ауаҩы ибжьы ҭыганы, ахәыҷқәа иреиҳәаз, ахәыҷқәа дрыхәаԥшуа, дара иара ихәаԥшуа иҟоу дистанционное обучение зегь акоуп иузыҟаҵаӡом. Уи иаҭахуп, конечно. Абри в 2005 году я была лучший директор школы. Ой, иашану. Иура Лакербаи иаб Асҭамыр Лакербаи иакәын. Нас? Асҭамыр Лакербаи ҳа ҳшкол аҿы директорын. Иашану? Уи иашьҭахьоуп сара саныҟала. Ашықәс 37-й год азы ара абас иакәым ихьыр ҳәа дшәаны, Иваново дцеит. Иваново дахьцаз, уа ҭаҳцәа далалт. Уа хҩык аҷкәынцәа иман, нас абри аамҭа даҽакала ианыҟала, арахь дааит, директорс ҳа ҳҿы дыҟан, иԥҳәыс Тамара Александровна Лакербаи, абар лышәҟәы, Тамара Александровна Лакербаи, великий литератор лаҳҳәон, действительно великий литератор. Абри ашкол аҿы аԥшьбатәи етаж ижәбо, ари иара иоуп иҟазҵа. Гагра ақалақь зыԥсадгьылхаз, аҩбатәи ашкол зыҩнаҭахаз, аматематик, аурыс школ аҿы инапхгаҩыз, ашкол амузеи аҵак ду азҭо Аделаида Леонтиа-иԥҳа ииашан дырҵаҩуп. Лара лгәаҵа иҭакны, имырӡкәа иаалгеит лбызшәа, илхамышҭӡеит, илмыԥсахӡеит. Убарҭ зегьы гәилк абӷьыцқәа реиԥш уамашәа инаалоит лара лҿы. Уажәы амузеи аҿы аус жәуеит, усума, ашкол амузеи аҿы? Аурокгьы рысҭоит. Аурокгьы рышәҭоит. Конечно, сара х-класск сымоуп. Фба рышҟа еисыз, жәба рышҟа еисыз, 10 рышҟа еисыз. Иахьа амузеи шәымоуп. Уаҟа аиҿкаарақәа, аныҳәақәа еиҿышәкаауеит. Убри анаҩсгьы ахәыҷқәа рҿы шәыҩналан иахьа, аинтернет иҭоу, ателефонқәа зку рҿы шәнеины, зегьы реиҳа ахшыҩҵарра зҭаху аматематика рышәҭоит. Ашьыжь шәангыло шәзызхәыцуазеи? Ашьыжь сангыло знык снеиндаз ҳауп исхәыцуа. Иашан? Ашкол аҿы снеиндаз. Ирласны шәнеир шәҭахума? Ааи, исҭахуп. Нас ирашәҳәои шәаннеилак ахәыҷқәа? Уи сыӡӷаб дирижеруп.